aftur hjá mér sestu maður sem að margir þekkja og hefur nú verið áberandi frá hruninu, Egill Helgason, velkominn. Takk þér fyrir. Hvernig nú er nánast akkurat ár, það var ár í gær. Já. Hvernig búið að vera fyrir þig? Þú ert búin að vera í heldur betur í hringuðinni. Já, sko, árið hefur náttúrulega verið að mörguliti forvitnilegt. Mér fannst, sko, síðastliðin vetur, þá voru þetta aldrei svona hreina línur í þessu öllu, hverjir væru vondugæðirnir og hverjir væru góðugæðirnir og menn svona einhvern veginn sáu fyrir sér einhverja kannski að allt hrindi og svo byggi, myndum við búa til einhverja svona bjarta framtíð og góða framtíð og ná því, en það sem mér finnst einhvern veginn einkennandi núna er að hrikalega óskýra línur. Já. Og fólk mjög ruglað og mér finnst fólk vera mjög orðið leitt og margir sem ég þekki sem eru bara einhvern veginn segist vera hættur að hugsa og þetta er svo mikið stagn, það er svo við séum einhvern veginn að bora okkur alltaf lengra og ný bara einhvern stein og hérna Groundhog Day sagði einhverju daginn. Já, það er Groundhog Day og ég held að sko, stjórnmálamenn þjóðarinnar skulda okkur það einhvern veginn að fara að koma okkur upp úr þessari gröf. Sko. Ég ætla ekki að leggja línundar hvernig þið gera það, en þeir skulda okkur það að nú á næstu vikum að fara að koma okkur upp úr þessu fari. Hefur áhyggjur af þjóðinu, þá ég við bara andlega ástandi? Sko, þessi ég mest áhyggjur af er að kannski að fólk einhvern veginn gefist upp á því að hafa áhuga á stjórnmálum og því að eins og ég segja að búa til fallegt manneskjulegt réttlátt samfélag á þessu rústum þessa hruns. Íslendingar, við höfum náttúrulega gengið gegnum hans mikla spillingu í gegnum tíðina kannski, stundum verið ónæm fyrir því. Það var spillingar tímabil hérna á tíma sambandsins og kolkrabbans og þeirra, það var mikið spilling sem var í ríkisbankunum og víðar. Svo göngum við gegnum annað mjög svart spillingar tímabil hérna frá svona 2000 og til 2008 og ég er svo áhyggjur af því að það séu svona klíkur í samfélaginu sem eru betur skipulagðar og betur á verði en við hinn, en almenningur í landinu og að þeir ætli svona að fara að hirða upp reyturnar og einhvern veginn ná þessu undir sig, það er mikil verðmæti, þannig að sko ég einhvern veginn kannski sé fyrir mér einhverja framtíð Íslands þar sem að við byggjum meira á svona litlum og meðalstóru fyrirtækjum manneskjulegri, já svona við erum svo fá og við eigum að geta búið til svo manneskjulegt samfélag og það er mér sorglegt ef að þessar klíkur, þessar skóla klíkur, vina klíkur, hagsmuna klíkur sem hafa alltaf verið svo sterkar og við erum alltaf verið svo mikið í höndunum og sérhagsmuna hópum Íslendingar ef að það er einhvern veginn ná að gleypa þetta allt aftur. Það er eiginlega svolítið súrrealist að horfa aftur til baka núna það sem er að gerast fyrir ári. Þú tókst eftirminnilegt viðtal við Lárus Velding bara viku fyrir hrun. Já, hvernig, ef þú myndir segja fólki aðeins svona frá aðdragandanum að því og þá vissi fólki raun og ekki. Þetta var náttúrulega einhvern veginn var búið að byggjast upp allt ár við fólk af því að hruni gerðist var svo afdrifult og gerðist svo snöggt að þá er fólk hálfbættin búin að gleyma því að þetta var náttúrulega allt í upp í loft alveg frá því í hérna lánsfjörkreppunni í ágúst 2007 og umræðan var náttúrulega svo að þetta væri alltaf og þá var náttúrulega gengið búið að falla mikið og verðbólgan komnast að þannig að þú veist umræðan var en það var náttúrulega bara eins og Það var þetta alveg velding, þá baði ég alla bankastjórnum að koma í þáttöldi. Hann var svo eins og kom, hann hafði þó mandum í sér til þess og hann náttúrulega sagði að þetta er allt í fínu lagi hjá okkur og þetta viðtalið svona daldið sko merkilega heimild núna en eins og ég segi mér að þetta átti sér náttúrulega aðdraðan, þetta gerðist ekki bara eins og Jónína sagði hérna á þann og ég hljóðum betur þá að Jónína var alltaf í þáttum hjá mér, alveg gegnum alla mér fjölmennatíð. Þú varst þeir maður að hlusta að hún. Ég talaði hlusta að Jónínu og þetta á sér miklu lengri aðdraðan, þetta er ekki bara, gerðist ekki allt í einu svona plomps, þetta var alltaf gerspilt og helsjúkt. Þú tókst annað eftirminnilegt viðtal sem að fólk mann eftir við Jónas. Jú, það var nefnilega dálítið merkilegur tími að ef þú horfir aftur á í október, nóvember 2008, þá var fólk ekkert búið að gera sér grein fyrir því hvaða væri mikil, já ég segi bara nánast kriminalitet í þessu, hvað þetta hafði verið rotið og þú getur bara flett upp á blogginu og sér það umræðan er daldið í öðrum farvegi, það er svona eftir áramótin eða kannski í svona í nóvember sem þetta fer að þróast í það, menn fara átt að sá því að hvaða bankarnir gengur langt í því að brjóta annarkortar lög eða reglur eða siðferðisviðmið og það er náttúrulega sérstaklega kannski á þeim síðustu nú til þeim komið ljós og það er eitt af því sem er sjólýjara rannsakar það bara hvort að ársreikningar bankana hafa verið systematist falsaðir og við erum náttúrulega með hennan hlutabréfamarkað sem var í Íslandi sem var búin til og reistur á stórkostleiri markaðsmisnotkun. Varstu, þegar þú tókst viðtalið við Jón Orgeir, varstu reiður í viðtalinu? Misturðu stjórnaðir?
Já, ég myndi ekki til að gera þetta aftur sko, með sama hætti en þetta var ákveðið moment og að mörgu leiti kannski var það mín, voru það mín mistök ég vissi meira en áhorfendurnir og kannski náði ekki að koma því til skila til dæmis í þessu viðtali þetta er fyrsta heldis bara við, fyrsta skipti sem Tortóla er nefnt á nafn í íslensku sjónvarpi og til dæmis í Lárus, við talum við Lárus Velding þá spyr ég hann Steam á málið það fyrsta skipti sem Steam var eitthvað nefnt á nafn og þannig, þannig ég var búin að fá einhvern veginn upplýsing og ég reyndar, ok, ég einn af fyrstum mönnunum á því að ég ætla eitthvað að hæla með því sem tek þá afstöðu að þarna hafi verið gróf brot að ræða. En hvernig það einmitt? Þú talar að taka afstöðu það ekki svolítið erfitt fyrir fjölmiðlamenn að halda tilfinningu sínum utan við þetta því að við erum með okkar lán og við lendum í okkar áföllum eins og annað fólk. Hvernig það búið að vera fyrir þig að reyna að halda þínum tilfinningum fyrir utan við? Það ekki alltaf og mér tekst það kannski ekki alltaf nógu vel sko. En ég reyna að fylgja samvisku minni og ég segi kannski mistekst mér stundum og kannski ég stundum og fljótur á mér ég pínt get verið stundum fljótfæri en ég reyni líka að svona ímynda mér að ég sko standi með fólkinu eða sem sagt almenningi frekar þá á móti klíkunum sem ráða stjórnmálaflokkunum eða klíkunum sem ráði í bönkunum eða klíkunum sem er í lífeyrissjóðunum eða verkalýðsfélögunum það er svo mikið klíkuveldi og maður á kannski reyna bara að hugsa fyrst hugsa bara fólkið á götunum, annars að ég ætla að fara sko, þú sagðir ég væri þjóðarsál það kannski, þú veist, því bendi, ég menna þjóðarsálun hafði nú gett á gott orða sér þegar Stefán Hansken var með hana það var einhvern veginn talað að það væri alltaf einhverjum rorandi geðsuglingar en fólkið á götunum mitt tapaði pening og svona tapaði þú miklu á þessu runni? Nei Einhverju? Ég ekki nema því, bara ég tók um launað ekkur bara mjög sessilega launaleikum strax í nóvember og lánin húsnæðislán sem að voru ekki hafa farið upp en ég hef ekki tapað neinu sjálfur sko, umfram ég átti engin hlutabréf eða sem peningbinni eða í peningamarkasjóði og það er en ég hef ekki tapað umfram það og mér finnst mér samt sko líka þannig að ég er að velta mér sko að það er kannski eitt sem eftir þetta hún að hugsanlega því daglega líf á Íslandi gengur að mörguliti betur en maður hefði svona einhvern veginn þorað að vona Þetta er samt bölvuð neikvæðinni langar ekki stundum bara að skrifa eitthvað fallegt á bloggi Ég er ofta að skrifa fallegt, ég skrifa tónlist og hitt og þetta ég skrifa Gunnar Þórðar í gær og Blómin og fuglana og ég geri það oft sko en sko, ég hef náttúrulega þennan sko, við erum þannig á eiginni og það gerðist eftir hrunið að athugasendakerfi sprakk maður hefði alltaf hugsa þessi athugasendakerfi 10 athugasendir og hverja grein, svo fóru þær alltaf að verða 300 eða eitthvað svo leis mér fannst eftir, byrju, ég ætla að fyrir geðu nú eins og Davíð Oddsson og mér var þetta hrunið eins og að athugasendbindar væri oft þá komum margar frábærar upplýsingar í þessu athugasendakerfi og ég vil bara viðurkenna það síðan finnst mér þessu að var nignað daldið þetta er bara orðin bara að skítur mikið sko ég hreinsa út alveg vilt okkar og ég bara algjörlega harneitaði þessi mikil skítur hjá mér því ég búin að hreinsa burt sóðana alveg og ég mjög vakandi yfir þessu hjá mín megin en ég því miður hefur þetta farið í einhverja farvegi þar sem að menn eru að kallast á svona og þetta er áleiðilegt og ég geti vel verið að loka þessu að þú sem þetta gerir Egil, þú ert tilfinningamaður hefur aldrei verið ég meina Íslendingar eru margir búin að vera mjög nálega því að gefast upp Já, þú getur verið nálega því að gefast upp? Nei, bara svona dagpart En ég breytist, þú veist, eins og verið Þannig að þú veist, mér finnst ég að vera í skemmtilegu starfi og ég er gæfum aður að vera í þessu starfi og þú veist, ég fæ líka fjallum bókmæntir og sko, náttúrulega þessi þáttur er búin að vera núna hann er að koma nættlegt ár Ég byrjaði nú í þessu og indislegt að koma hefðan aftur en hann hefur líka breystundum með tímanum til þess að fyrra að tók ég þessa ákvörðun að eiginlega varpa pólitíkusunum á dyr og það var eiginlega nánast bara straumur ég segi ekki, jú, já, maðurinn á götunni nánast en kom myndi mín, fullt af fólki sem hafði einhvern veginn ekki verið að tjá sig, sem að vildi tjá sig og mér fannst sjálfsagt að opna þáttin fyrir því og eins og ég segi, það er allt breyting og undurorpi, ég meina það er ekki þannig að þáttur verið þannig til endalokar en aðeins sem að fólki langa að tjá sig það lítur að vera svolítið ágangur á því bara þú ert að labba út á götu, þú ert miðbæjarrotta og hittir mikið af fólki jú, ekki mikið af fólki sem langar að tjá sig við þig jú, alltaf sko, yfirleitt er það nú bara skemmtilegt sko þú er ekki degnast neina óvinni ekki miðbænum jú, en þeir einhvern veginn láta mig í friði og
Ég ætla, þú veist, dálítið fyrirferða mikill kannski, ég hélt nú fyrst að þú ætlar því sá Jónin að þú ætlar einhvern veginn að plata með ykkur svona detox uppákomi, þú veist en, Já en nei, veist að, þú veist, mér, ég mæti yfirleitt mjög vinsamlegu viðmóti hversu mér ég fer og hérna og ég held ég er kannski með óvinsall hjá einhverjum businessmönnum eða einhverjum sem voru í bönkunum eða einhverjum svoleiðist en ég hef aldrei hreifst, ég þekki ekki það fólk, ég hef aldrei hitt það ég hef aldrei hreifst í þeim kreðsum Hafa einhverjir neitað að koma í vitaldi? Nei en hins vegar kannski sumir sem að ég er alveg sem að myndi ekki koma þó ég bæði Það bara lefrið að byggja? Ég svona, þú veist, kannski hef ég ekkert við á það reyða. En þú sagðir einmitt einhvern veginn þegar varst á þessari stöð og varst spurður út í þetta starf að niðurstaðan væri eða þú ætlaði að vera ekki hægt að vera í verra starfi Jú, ég reyndar þegar ég byrjaði hérna þá ætlaði ég að vera fram yfir einar kosningar ég ætlaði að vera hægt 2003 sko. En nú árið 2009 og ég sko Ég verið að við kynna, ég er aldrei þreyttur á umræðinu eins og hann er núna Við erum ekki að komast neitt mikið áfram og hérna Þetta bara hundleiðilegt ef við tölum bara mannamál Já, það hundleiðilegt og eins og ég segi bara sko stjórnmálamennir okkar og við verðum kannski líka að hjálpa þar til fjölmiðlega mennir til að reyna einhvern veginn að koma þjóðunum og upp úr þessu ömurlega hjólfari sem er núna áðins að þjóðin áður en þjóðin bara gefst upp á okkur allum Við skuldum þjóðinni að gera betur að því að maður er svona álitskjaf Hefur ekki gera með okkur smá samkomulag um að hjálpa stað að gera þetta betra og manneskjulegra samfélagi og það er ábyrgð fjölmiðla mikilvægur annara Takk fyrir góðum, Egill